Bonjour. Bon, الشابتر هذايا كونسيرن الكلام اللي هما في الباك باش نعملوا لي ماتريس بيان سور هو درس طويل باش نعملوه باش نبداو فيه المره هذيا والفيديو الثانيه نكملوه ان شاء الله نجمو نكملوه خاطر سي امبورطون. لازم نقول لكم اللي باش يعمل لي ماتريس فما برشا حاجات زاده لازم يكون يعرف لي زيكواسيون بكدا ولي سيستيم ديكواسيون سورتو. دونك اللي هما دي فيديو ديجا عملناهم قبل فيهم لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون. انا وقت اللي خدمت لكم ليكواسيون du premier degré à une inconnue عملنا ان سيستيم ديكواسيون دو دو انكونو باش نجمو نعملو لي ماتريس باش نكملو نعملو ان سيستيم ديكواسيون دو تروا انكونو نعملو فيسا خاطر سهل ماهوش صعيب مادامك تعرف تعمل سيستيم ديكواسيون ا دو انكونو دونك تعرف تعمل سيستيم ديكواسيون ا تروا انكونو. نعملو فيسا ان بتي اكزامبل نتاع سيستيم ديكواسيون ا تروا انكونو وبعد ندخلو في لي ماتريس. Prenons donc l'exemple x plus y plus z égale 3. C'est un système. X plus y moins z égale 1. Et x moins 2y plus 2z égale 1. C'est un système de 3 équations. 1, 2, 3, à 3 inconnus x, y, z. Ok? Donc c'est un système d'équations. Nous allons le résoudre. أعطيت un exemple simple خاطر ما حاجناش باش نخدموا حاجة كبيرة صعيبة توا في لي ماتريس. المهم تعرف البرانسيب شنو وبعد بون alors c'est simple. هنا ce système هذايا est équivalent ولا signifie لهنا عندي x plus y plus z كيما عملنا في السيستم دو دو ايكواسيون x x y y donc x y x y نعمل هذايا بلس هذايا تتنحى لي. alors x moins x ça fait 0, y moins y ça fait 0, z moins z ça fait 2z égale donc عملنا x moins x 3 moins 1 2 هذه باش تعطيني donc z égale 1 ديجا لقينا z. alors نخليو السيستم نتاعنا والا نشوفوا حاجه من هذايا. alors x plus y moins z égale 1 x moins 2y plus 2z égale 1. ok donc 1 je dois vérifier tout simplement. alors juste عملنا واحده منهم عملنا هذوم الزوز عملنا لوبيراسيون تاع alors لهنا زاد جو رمارك احنا لقينا z égale 1 هذا signifie que z égale 1. ok donc z لهنا z égale 1 نجمو طول نعوضوها z نفتحو منها. لهنا عندي x وعندي moins 2y نجم هذه مو هذه تتنحى لي x z سي اللي كونو دونك باش نخليو السيستم نتاعنا z égale 1 لقيناها الاولانيه. لهنا هات نعوضو طول z égale 1 نعوضو z x plus y égale moins 1 تجي من هنا تولي plus 1 تولي 2. لهنا x moins 2y égale هذه 2 fois 1 2 تجي من غاديك تولي moins 2 تولي moins 1. donc système تاعنا ولا هكايا ce qui signifie عندي z égale 1 ديما راكي نعمل signifie 3 équations فماش حاجه كي signifie حاجه واحده ولا équation واحده ولا زوز. bon alors لهنا نعمل هذه مو هذه x moins x ça fait 0 y moins 2y ça fait 3y donc عملت هذه مو هذه 2 moins 1 ça fait 3 donc y هذه تعطيني y égale 1 مش لازم نحطها طبيعي خليها في اللي بعد. اذا كان y égale 1 donc x sera égal باش نعوضها هنا y égale 1 1 diminué moins 1 تولي égale 1. donc la solution هي x égale 1 y égale 1 z égale 1. هات نعوض ترى هنا 1 plus 1 plus 1 ça fait 3 1 plus 1 ça fait 2 moins 1 ça fait 1 1 moins 2 plus 2 ça fait 1. donc la solution تاعنا S dans R3 هي 1 1 1. ok هذايا c'est un rappel صغير les systèmes d'équations à 3 inconnus اللي باش تكتبوا بيه les matrices.
كيما قلنا اذا كان فما شكون ماهوش فاهم بالكدا لي سيستيم ديكواسيون راهو باش يمشي لي ماتريس باش يروح لبرشا. دونك هذاك كونتاكتيني رانا نخدموا مع بعضنا نجموا نخدموا ديزيكسيس مع بعض. بيان نبداو طريقه دونك في لي ماتريس. باش نفهموا لي ماتريس بالكدا باش نعملوا ان اكزامبل تري سامبل. كيما قلنا هو هذا البروغرام نتاع الباك، ولكن في اي وقت قريتوا فيه لي ماتريس وما يهمناش شنو هما باك ايكونومي باك سيونس كذا لي ماتريس لازم تقرا. دونك ماناش نحكيو على باك بركه، فما نجم نقولوا في بلاد يقراو لي ماتريس في التروازيام دوكو لازم يكونوا فاهمينهم. دونك ماهوش بروغرام تاع مات برك تاع باك برك. اوكي دونك le tableau ci-dessous donne l'état des stocks concernant deux produits de beauté, un produit B1 et un produit B2. هذوما sont deux produits de beauté. Donc باش نعمل لنا هكايا هذوما produits beauté. De beauté sur trois points de vente, P1, P2 et P3. Donc ce sont des points de vente. P1, P2 et P3. Alors, on a 70, 30, 27. On a 35, 27 et 24. Ben, le produit de beauté B1. Avec on va interpréter ce tableau. Le produit de beauté B1, حطينا منه في le point de vente 1 70 pièces unité. حطينا منه في البرودوي في le point de vente 2 30 pièces. وحطينا منه في le point de vente 3 27 pièces. Le produit B2 حطينا منه 35 في le point de vente 1. حطينا منه 27 في le point de vente 2. حطينا منه 24 في le point de vente 3. Les interprétations des matrices لازم تكون فاهمهم باش تكمل تخدم بهم. Il ne suffit pas d'additionner les matrices, de soustraire ou de multiplier. مش هذاك البوت. لازم تفهم الماتريس كيفاش تكتبها. لازم تفهم هذا شنو هو ce tableau هذا شنو هو. يعني كان تقول لي انت 70 plus 30 ça fait 100 plus 27 ça fait 127. C'est quoi ce 127 127 هذا هو le produit B1 الكل tout le produit B1 qui est présent dans le point de vente 1, 2 et 3. C'est 127. Quel est le nez? Bon, moi je ça fait 105. La somme nez, ça fait 105. Oh, le produit B1, c'est la somme. Il y a les produits B1 ou B2 et ils m'ont dit fait le point de vente 1. Fait le point de vente 2, femme 57. Moi je dis, mais B1 ou B2. Quand on parle de 24, le 24, c'est le nombre d'unités du produit B2 présent fait l'unité fait le point de vente 3. Ok, donc عرفت كيفاش تقراو التابلو. باهي alors باش نجمو نسهلوا هالخدمه هذيا عملنا لي ماتريس نجمو نعملو هكا 70 30 27 35 27 24. هذه لا ماتريس هذه 27 لا ماتريس هذه هي بيدها التابلو هذا حطيناه سو نوتر فورم خاطر عندنا دي كالكول افير دي تابلو باش نجمعوهم ونضربوا دي تابلو في دي تابلو ما نجموش اور دي ماتريس نجمو نضربوهم. دونك الماتريس هي تو سامبلومون سي ان تابلو اما اللي كي نو بيرمي انا نعملوا دي اوبيراسيون عليه. هنا ما نجموش نعملوا دي اوبيراسيون سي بور سا كون ا كريي لي ماتريس. باهي alors هنا عندنا في الماتريس لا لينيا 1 la ligne 2 et la ligne 3. هنا عندنا la colonne 1 وهذه la colonne 2. هذه c'est une matrice. هذوما هنا عندنا 3 fois 3 lignes donc 3 lignes وهنا عندنا 2 colonnes. On dit c'est une matrice d'ordre
n fois p. C'est n, n ligne et p colonne. C'est une matrice d'ordre n fois p. N est le nombre de lignes 3, colonne 2. 3 fois 2. Ok? Donc, la matrice est d'ordre 3 fois 2. 3 lignes, 2 colonnes. Ok? C'est le principe de les matrices. Je تسمى le point هذايا ولا مثلا ناخذ هذايا يتسمى ال 70 هذيك تتسمى A I J. donc A I J هي شنو هي؟ هذا 70 هو A 1 1. هذه الاولانيه هذه تاع ليني 1 colonne 1 1 1 1 A 1 1 égale 70. كان ناخذ A2 la deuxième ligne, la première colonne, deuxième ligne, première colonne, c'est 30. كان ناخذ هذايا c'est la ligne 3 et la colonne 2. A3 2 égale 24. A3 2 1 2 égale 24. Ok? Ben, passons. حنا اليوم باش نعملوا الكور وشويه اكزرسيات مي سورتو باش نكثروا في الكور. Un petit exercice. Dans la matrice ci-dessous sont rangées les notes des trois élèves E1 et E2 et E3, E1 et 2 et E2 et E3 de la manière suivante. Pour I appartient à 1, 2, 3, la colonne I indique les notes des élèves EI respectivement en mathématiques, en économie et en gestion. Bien entendu, tout le monde dépose ou la question, l'exercice, je نحط la matrice وبعد نفهموا بالكدا. Donc la matrice M est égale 10, 10, 15, 12, 15, 12, 9, 13 et 11. Ben, 10, 10, 15, 12, 15, 12, 9, 13 et 11. l'énoncé المكتوب اللي يفسر لك الماتريس هو الاكسرسيس الكل. اذا كان فهمت لينونسي وعرفت كل حاجه ال 10 سي كوا ال 12 سي كوا ال 15 سي كوا ال 11 سي كوا ال 15 سي كوا ال 12 سي كوا كان فهمتهم هذوكم تنجم تكمل الاكسرسيس تاعك. اذا كان ما فهمتش لينونسي صعيب برشا باش تكمل الاكسرسيس خاطر الانتربريتاسيون بيدا ما تنجمش تعملها. نعاودوا ذوك لينونسي اللي قبيله قريتو بزاف. Dans la matrice ci-dessous, on a rangé, voilà, sans ranger, les notes des trois élèves E1, E2 et E3 de la manière suivante. Pour I appartient à 1, 2, 3, la colonne I indique les notes des élèves. La colonne indique les notes des élèves EI respectivement. Donc, la note des élèves EI. Donc, les colonnes E1, E2, E3. Donc, l'élève 1, l'élève 2, l'élève 3. La colonne I indique la note de l'élève EI. La note de l'élève EI. هذا l'élève EI هذوما les notes نتاعو. هذا E1 les notes نتاعو. Les notes نتاع E2, les notes نتاع E3 respectivement en mathématiques, en économie et en gestion. Donc, هنا mathématiques, économie et gestion. Donc, كتبت M صغيرة باش نبقى تعرف على M الكبيرة. Donnez l'ordre de M. L'ordre de M هو شنو؟ C'est ligne fois colonne. Donc, l'ordre هو 3 fois 3. 3 lignes fois 3 colonnes. Ok? On a 3 lignes, 3 colonnes. Que représente la première ligne de M? La première ligne de M. Elle dit la première ligne. Que représente la première ligne? C'est les notes de E1, E2, E3 des trois élèves en mathématiques. La deuxième ligne représente les notes
des 3 élèves, E1, E2 et E3, en économie. La troisième ligne représente les notes en gestion des E1, E2, E3. Que représente cette colonne? Cette colonne représente MEG, donc mathématiques, économie, gestion. C'est très important. Donc E2, c'est l'élève 2. En maths, il a eu 12. En économie, il a eu 15. Et en gestion, il a eu 12. Donc c'est ça l'interprétation de la matrice. Bien. Par exemple, quelle est la note de l'élève 3 en économie? L'élève 3 en économie, il a eu 13. L'élève 2 en gestion, il a eu 12. L'interprétation, ils ont fait une matrice chinoise. Je ne sais pas bien. Ok? Bien. Alors, Tawika, نقدموا شوية باش نحكيو على un vocabulaire mathématique. فما une matrice ligne اللي هي par exemple une matrice A égale مثلا 1 2 5. هذه c'est une matrice ligne على خاطر ما فيهاش دي كولون. اوكي يعني الكولون فيها واحده فماش عدد اخرين هنا. دونك c'est une matrice تسمى une matrice ligne. Matrice ligne. فما une autre matrice 1 2. ما عندهاش تولي هذايا ما فماش دي ليني يعني لي ليني فيهم كعبه واحده بركه. دونك فماش اون ليني طويله لهنا سي اون ماتريس كولون. اوكي هذه سي اون ماتريس كولون. دونك عندنا لي ماتريس ليني وعندنا لي ماتريس كولون. دونك لهنا elle est d'ordre 2. هذه elle est d'ordre 3. اوكي دونك عندنا 3 lignes fois 1. 3 colonnes fois 1. اوكي دونك هذه هي ماتريس لين هذه هي ماتريس كولون. هذه elle est d'ordre 2 هذه elle est d'ordre 3. bien إذا كان une matrice par exemple une matrice C فيها مثلا 2 5 4 3. هذه le nombre de lignes et le nombre de colonnes قد تتسمى une matrice carrée. ok donc عندنا الماتريس لين ماتريس كولون وماتريس كاري. اتفقنا؟ يعني تقولوا سواء لا ماتريس كاري سيفون ما تقولش شنو يعني كاري. لا ماتريس ليني تعرف اللي هي ليني، لا ماتريس كولون تعرف اللي هي كولون. باهي شنو هي لا ماتريس unité؟ لا ماتريس unité هي c'est une matrice اللي فيها 1 1 1 par exemple هنا دي زيرو. هذه مادام فيها 1 في الكولون راهي تتسمى لا ماتريس unité يعني لا ماتريس 1. واضحين؟ باهي دابا ندخلوا في لي زوبيراسيون سور لي ماتريس اللي هما ساهلين برشا. باش ناخذوا ماتريس A ايغال مثلا 5 2 3 4. ماتريس B 1 3 7 0. باش نعملوا الماتريس A plus B. matrice A plus B سهل برشا. يلزمكم تجمعوا 5 plus 1 A 1 1 plus B 1 1. 5 تجمعها مع 1 تحطها في بقعة 6. 2 plus 3 ça fait 5. 3 plus 7 ça fait 10. 4 plus 0 ça fait 4. donc A plus B هي la somme des matrices bien sûr يكونوا de même ordre. ok donc طول نجمعوهم هذه مع هذه لازم يكونوا
عندهم le même ligne, عندهم même la même colonne, le même nombre de lignes, le même nombre de colonnes. Donc simple برشا كيفاش نجمعوهم. كيف إذا كان باش نعملوا moins A moins B, 5 moins 1, 4, 2 moins 3 moins 1, 3 moins 7 moins 4, 4 moins 0 c'est 4. فما حد شيء. نجمعوا A1 هنا soustraction نعملوا je soustrais A11 moins B11. OK. Donc ناخذوا هذا moins هذا هذا moins هذا هذا moins هذا. هذايا في البلوس يعني في الاديسيون ولا في السوستراكسيون. كي ناخذوا في multiplication. multiplication par exemple نبداو اسهل وحده. اذا كان A c'est la matrice 1 2 3 4 et on va la multiplier par un réel K appartenant à R. K fois A باش نضرب هذا فوا K هذا فوا K هذا فوا K هذا فوا K. Donc 1 fois K 2K 3K 4K. Application numérique إذا كان K égale 2 يعني باش نعمل 2A. 2A هي نضرب فوا 2 نضرب فوا 2 نضرب فوا 2 et نضرب فوا 2. 2A هي مضروبة فوا 2. C'est ça. واضحين؟ باهي. كان عندي تويكا 2 ماتريس A égale 1 2 3 4 ديما ناخذ زيكزامبل سامبل المهم نفهموا الرسمي. B égale 2 3 4 5 6 7 et 8. OK. طب باش نعمل K الكا باش ناخذها يعني باش نضرب في 1 ريال. ماذا باش ناخذ 2A plus 2B égale 2A plus 2B. هي شنو 2A نضرب في 2 4 6 8 هذه 2A plus 2B 10 12 14 et 16. قداش تعطينا 12 نجمع هذا مع هذا 16 20 24. OK. Donc 2A plus 2B 2 ضربت في هذه الكل 2A هذه 2 ضربتها في البي الكل هذه 2B 2A plus 2B شنو نضربهم في بعض. تو نتفكروا احنا اللي 2A plus 2B اللي هي 2 fois A plus B. هي نعملوا 2 fois A plus B. Pour cela égale 2 fois A plus B. نجمعوا A ou B. 1 plus 5 6 2 plus 6 8 3 plus 7 10 4 plus 8 12 qui est égal نضربهم deux fois 2 12 8 fois 2 16 10 fois 2 20 12 fois 2 24. On remarque que 2A plus 2B égale 2 facteurs de A plus B. كيف كيف لو كان عندنا moins كان عندنا هنا موان راهي هنا موان راهي هنا بيجينا موان ورانا لقينا الريزلtat هو بيدو. يعني 2A moins 2B هي 2 facteurs de A moins B. OK. باهي. Donc عملنا l'addition عملنا la soustraction عملنا multiplication par un réel. تويكا نقدموا شويه. On a un petit exercice. Un exercice عجبني. Voilà. أنا نكتب لكم لي ماتريس وبعد نقرأ لكم باش تفهموا طول. عندنا I égale 3 0 5 1 2 10
1 1 0 عندنا E 20 10 25 10 15 30 20 25 30 et S 18 20 25 9 4 10 et 5 3 10. Bien. نقرأ الطريقة l'énoncé. Sur trois de ces points de vente, un gestionnaire de stock d'une chaîne de magasins suit l'état du stock des 3 articles de confection, des séries de chemises C, des séries de pantalons P et des séries de vestes V. Les matrices I, E et S indiquent respectivement l'état initial du stock initial, I, le stock initial, E, des entrées, S, les sorties de stock. Donc, le stock initial, قداش كان عنده من الأول سلعة، قداش دخلت له سلعة، et l'état de les sorties، قداش خرجت من عنده سلعة. OK؟ Ben. Alors لهنا عملنا شنو ما؟ Donc les chemises, les pantalons et les chemises, des séries de chemises, pantalons et vestes. Donc chemise, pantalon et veste. Chemise, pantalon et veste. Chemise, pantalon et veste. هو اللي عطاني chemise, pantalon et veste. OK؟ يعني في l'exercice. هذوما les chemises, هذوما les pantalons, هذوما les vestes. Bien. Les questions. Donnez la matrice S1 représentant le stock total avant les sorties. Je vais économiser هنا. Alors, on a un stock initial, ناخذ un seul produit. Un stock initial كانوا عندي 10 كعبات. ولكن فما des entrées. Donc I égale 10. هذا مش l'exemple هو بيدو. نعرف l'exemple باش نفهموا I, E et S. عندي un stock initial I. عندي 10 pièces. فما des entrées. دخلت 2 pièces. مادام دخلت 2 pièces شو اللي قداش عندي في ستوك؟ عندي اي 10 من الاول بكل 10 pièces دخل 2 ولا عندي 12. نو ومن بعد هنا لي سورتي اذا كان خرجت دونك في السورتي خرجت مثلا 3 كي نحب نحسب في الاخر بكل ستوك فينال هو 10 مع 2 10 بلس 2 ça fait 12 ولكن خرجت منهم 3 يولي عندي 9 دونك ستوك فينال اس اف ستوك فينال يولي عندي 9 برك. اوكي هذا باش فسرت بيه شنو الستوك initial, les entrées et les sorties, hein, tout simplement. La question est la suivante. Déterminer la matrice S1 représentant le stock total avant les sorties. Le stock total avant les sorties. Avant les sorties. ما خرجناش. عندنا stock initial وعندنا des entrées. تحب شنو هي la matrice? La matrice سماها c'est la matrice S1. Alors, la matrice S1 stock 1 مو stock initial I. هو شنو؟ هو اللي عندي en stock من الاول stock initial الاولاني plus les entrées. Donc égale I plus E qui est égal la matrice suivante. 3 plus 20, 23. 1 plus 10, 11. 1 plus 20, 21. 0 plus 10, 10. كان ما عندي حتى شيء لهنا في لي بونطالون ودخل 10 donc طلع عندي 10. 2 plus 15, 17. 1 plus 25, 26. 5 plus 25, 30. 10 plus 30, 40. 0 plus 30, 30. Donc, c'est la matrice S1. Elle est le stock initial plus les entrées. Question numéro 2. Déterminer la matrice S2 représentant le nouvel état de stock après les sorties. Ah. خرجوا منهم السلعة هذه. هذه اللي sorties. خرجت السلعة هذه. ما دام خرجت السلعة هذه. Donc, كان عندنا un stock initial. دخلنا السلعة. هاو شو اللي عندنا تو في المجازان. اور خرجنا هذايا قداش قعدنا un stock final اللي هو سماه S2. Le stock final S2 ce n'est autre que le stock هذايا S1 كان نحينا منه les sorties donc moins S qui n'est autre 23 moins 18
ça fait 5. 11 moins 9, 2. 21 moins 5, 16. 10 moins 20. Comment ça? Sortie S, 20. هنا في لونسي فما غلطة. في لونسي فما غلطة ما نجموش نحي. احنا في ستوك هذوما لي سورتي. احنا في ستوك قداش عندنا من البرودوي بونطالون هنا؟ كان عندنا 0 ولي زونطري 10 ولا عندنا 10. ما نجموش نخرجوا منهم 20. 0 10 دوكو جوست نبدلوا حاجة صغيرة في لي لونسي. نحطوا هنا باغ اكزومبل 10. دونك هنا في الوحده هذه تولي عندنا 10 بلس 10 ça nous fait 20. اوكي جوست بدلت في لينونسي خاطر لينونسي غلط. هنا ما تجيش 0 0 بلس 10. افهموا معايا مليح. في لينونسي غاديك في الكتاب حطوا لنا اللي هنا كان عندنا 0 في لي بونطالون. اوكي ومن بعد حطوا لنا 10 لهنا. يعني دخلنا سلعه 10 شو ولات عندنا؟ ولا عندنا 10. ال10 هذوما وبعد خرجنا سورتي 20. كيفاش خرج سورتي 20؟ انا عندي 10 برك خرج منهم 20. والاس هذيا جو فيريفي بيان اس اللي سورتي دو ستوك. دونك خرجنا من ستوك اس ما نجموش نخرجوا 20 من 10. دونك زدت هنا 1 رديتها 10 و 10. دونك بلوس هذيا رديتها ولات 20. تو نجمو نكمل. دونك 20 موان 20 0. 17 موان 4 13. 26 موان 3 23. 30 موان 25 5. 40 moins 10, 30, 30 moins 10, et ça nous fait 20. Donc, c'est le stock final. بعد ما كان عندنا un stock initial, عملنا des entrées, عملنا des sorties, هذا الستوك فينال نتاعنا قداش مازال لنا. دونك وقت اللي انسان بعرفه باش يقول له قداش عندنا من لي شوميز تنجم تو انتربريت هذا ستوك فينال نتاعك انت. اوكي واضح. باهي غدو بقدرة ربي نكمل لكم الكور فيه مازال برشا حاجات. لاديسيون اخرى فما لي زاديسيون واحدة اون لين وفما لي ميلتيبليكاسيون مازال. دونك اليوم عملنا اون انتروداكسيون للكور وغدو بقدرة ربي نكملوا. عليه هاكم زين.